Hi guys. Wavinya ti ũva, na yu Wavinya vai kĩndũ nĩwetaa ngasya ĩ ũnyanya ũkanasya na kĩndũ kĩtawa trust, kana kũĩkĩanĩa, na yũkanasya na wendo, love. Kwoou yĩta mũndũ mũnyanya waĩlĩte kwĩthwa mũĩkĩĩte na, yeah, na mũsũ e loyal. Same applies to you as a person. Asu ĩtaa anyanyau, mo no makwĩte mũnyanya, but ve kĩndũ kĩngĩ ngwĩtha ndivundĩsya ĩũlũ wa the difference. Ti lasima qualities ila anyanyau me nasyo wĩthe nasyo. That's why wĩthĩaa andũ elĩ me, nĩ friends, but mayĩkĩanĩe ũndũ ũmwe. It's allowed 'cause we are all different. Now today I want to do a loyalty test to my friends, some, just few friends from the long list or short list. Nĩsisye who is who in my life. Na nina kamwĩlĩtu ke vaa ketawa Beatrice, my friend. Nenda Beatrice akũnie my friends using my Airtel number. Amakũnie, amakũlye ĩ, Irene, ũũ nĩ Beatrice, nĩmantha Irene, ambĩie koma kwaku, nũndũ ndanokeyo. So, nenda ũneena nake, nĩsyolo kwasya ndi kwake, nĩmanye, I just want to know, you know. Before you say someone is your friend, you have to declare he or she is loyal. Ũmanye mũndũ ũla ũtonya kwĩka into shit. Okay, yeah. Wĩsye mũndũ ũla ũtonya kũ-protect, mũndũ ũla can defend you in your absence, not necessarily to your face, but mũndũ ũla ũtonya kũ-protect at all means. I gave a friend of my sister Nancy. Nĩatie sister wakwa Nancy. Nancy akethĩa ndiũkita vandũ, yu ũmũnthĩ, just an example. Ambo join tũkakũna mũndũ ũsu. Na twamũvũa, nĩw'o ĩsovĩndũka akangũlya, "Sis, wĩkĩtwe ata?" Yeah, that is my sister for you. So I have my friend here. Wĩtawa Biti. Huyu ni Beatrice, wacha tuone hii sasa. Sasa tunapigia Mama Prince, tuone chenye atasema. Remember, Mama Prince is not even aware of the call, so hope atachukua. Wĩkwata ũkulumanĩtye nũndũ. Ũtindie ata, Mama Prince? Nĩ Mbiti. Nĩ Mbiti. Nenda ũneena na Irene. Yes? Nenda ũneena na Irene. Ambĩie koma ku kwaku ũmũnthĩ wĩoo. Alafu ndanesa kũka. Na nenda ũneena nake nĩ kĩndũ urgent. Amekata? Amekata? Kũna ĩngĩ, kũna ĩngĩ. E kũu. We wĩneena artificial. Nĩkĩ no mwĩa nĩ BT? Nimemwambia ni BT. But wĩneena artificial naku. Nũneena wĩ real. Akĩtotila. Kaniambia atatika one. Akakata. Yaani. Sasa utamuuliza, "E kũ?" Now, kana sika? Ĩ, kũna, ũmũkũlye, "E kũ?" E kũu. Prince atilĩte mala yĩana. E kũu aitila. Nenda ũneena na Irene, etila. So, hajasema kama yuko ama yuko. So, wacha tuende to the next. Najua sasa, I'm very sure atanipigia tu saa hii, saa hii, saa hii. Hiyo niko sure, napigiwa tu saa hii. Eka yu tũkũnĩe Eunice yu. Twĩw'e ũndũ ũkwasya. Nĩkwĩa ĩ, nĩ Beatrice. Hello, Eunice. Ũtindie ata? Ũtindie. Wacheze huko mbele. Nĩmanya ĩw'a amyosa. Anakwĩa ata mbee? Kamũkũnĩe. Kamũkũnĩe ũmũkũlye kana nĩkomie ku. Hello, Eunice. Akomie ku. Akomie ku. Yeah? Akomie ku. Akomie ku. Ainyau. Nĩ kĩndũ agent. Nakwĩa ninye Beatrice, na ya syana sya Irene. Ĩĩ. Ĩĩ, nenda nena nake ambie ekomie, ekoma ku kwaku. Na nĩ kĩndũ urgent. Akomie ku. Nĩwatila. Akwĩa wetele kata. Nĩmũnenge. Yu Eunice nake asya wĩanĩ, etelwa avika nyũmba nũkũnenga simũ. Ũtyo neteele na ĩndĩ ĩtina wa ũu nakĩta kwona ĩ, "Hi mom, please call me, it's urgent." Nakwa namanya ndikũna, nakĩta ũmũtũmĩa text. I'll share the text. Nũndũ nĩ wa record voice note. Ambĩte nĩngũmanthwa urgently. Pole sana my dears. Hamjui penye nimewaeka, nimewapenda tu sana. So guys, before you declare someone as your friend or you say someone you love, you love them or trust them, tafadhali, maybe mmepitia mitihani ama mmepitia mambo mingi na wao, ndio ukaamua. Don't just say you love and, okay, you can say you love someone, but don't clear that you trust them at 100%, that they are loyal to you and you never be into shit together to see how well or bad they can turn to be. Love you.